Kha le lungdam ei, tu kik ni ei le maw. Tuni hun manpha ngahsak i biak Topa'n minthanna pahtawina tang ta hen. Tuni hun hong pia siate makaite tungah lungdam mahmah ing, lungdamna pulak nuam ing. Ka pai simin ah hun ngah numei kikhop ah zong nih vei bang hun zang kha, Sani thunget, Monday thunget ah zong kihel kha ka hih manin hampha lungdam angtang ing. Tuni hong kikhawm khempeuh Jesu minin na khut ung len ing. I khut lamto dih ni ei. Salom khat vei lian maw? Salom. Topa kiang pan pai nopna daihna note tungah hong tung ta hen. Lungdam mahmah ei le. Tuni in ah, ua numangte ko Kawlgam pek pana kithei, Malaysia zong ka paipaina hong delh kei hi in ah, Malaysia zong kum nih bang kithuah kha ung maw? In ah tu in ah USA ka tun zong kei bang contact masak lo in, koi lai no omna gamla hiam, i kigamla hiam ci hong contact in ah, na hun zat nang hih laitakah na zat ding teng theisak in, ci kei in, hong zung delh kei mawtaw kham mahmah ing ci-in, Sani ni nitak in ah zatui na ne khol lo na kikhop nading ci-a, mawtaw kham lohna zatui ne khol in ci-a, a ne hiam bel thei lo maw? In hong kikhoppih, tate hi ta leh mote hi ta leh lungdam mahmah ci lungdamna pulak nuam ing ei. Tuate kikholhpih deuh, thangpi hong kikhawmna hong kikhawm ning ci ven peuh i muh loh kha kai leh. Hong kikhawm kei maw? Pawlkhat in zong kikhawm ning a ci om in kikhawm thei lo hinte. Lungdam mahmah ei. Topa'n mimal khat kim a thak in ah hong hopih hen la thupha hong pia ta hen. Kha le, teci pan ding mah Topa'n hong pia zel ahih cianga maw, hun zang ziau thei lo. Tua ahih cianga teci panna tawm khat, hun zatna tua hi le bel nai khat bel hong cing pahpah in maw. Tulai bel thugen tom thei thei bel siam a kisa hi in maw. In ah pawlpi in ah ZBCMGS a sem ngei ka hihna tawh kizui in pahtawina nong piakna uh, tuate crusade hih laitakah 2015 i bawlna tungtawn mah in zong pahtawina nong piakna uh lungdam mahmah ing, kilamen het keng. Topa minthanna hi ta hen. Pawlpi a ding a lamdang takin thupha hi ta hen. 2019 kum in ah kong pai in ah ZBCMGS hihna tawh i pawlpi in vok khat nong gawh ngei uh hi. Sa nong gawh ngei uh hi. 2015 kum i crusade bawl lai-in zong pawlpi in ah sa mah nong gawh uh hi. Tua ahih manin ah tutungin zong a sem nawn lo, a hih nawn lo hi lian ta leng, phawkna, itna tawh pahtawina nong piakna uh nakpi takin ah lungdam mahmah ing. I pawlpi secretary pa, Pa Nunpi in ah zanin 2015 i crusade lai na mante am kha hiam ci ing dongdong mah in, Facebook pan en ding ka hih vele ka hih ngah thei mahmah lo e. Ngah zo lo in ah Pasian deihna om nai lo phot hi vakin, man zindawnna-te denen ngah kik in ah zindawnna airport ah kidawn khawng ka et vawleh, khatvei Fort Worth in ah ka et vawleh bel ka monu Mary zong amah hong dawn lakah na pa na hi, hong dawnte lakah i mo ding khawng na maw, Pasian in ah hong na koihsak hi maw. En nakpi takin ah lungdam angtang ing cih lungdamna pulak nuam ing. In hih bang pahtawina ka ngah teh Topa tungah lungdam ing, i pawlpi a ding mahmah zong thupha hi ding hi cih phawk ing. Guai, i crusade bawl kawl, i pawlpi a khanlawhna om zawh kum 10 cin ah a cin kumin Topa'n hong puak kik hi mawk hi ve aw. Halleluiah. Mihing geelna hi lo, Topa geelna om ding hi. Kum 10 a cin ah Topa'n hong puak kik bek hi lo in ah, kei bek hi lo, i ZBCM consultant pa Doctor Khual zong maw, Sia Khual zong nung tu kha mah, tu kha sung mah khatvei hong sik maw. Tua laitakah kihelte lakah thum lakah nih pen Topa'n hong puak kik mawk. Tua ahih manin khanlawhna Topa'n hong pia kik ding hi. Halleluiah. I crusade bawl ding, i camp bawl ding zong i geelna tampi tak om hi. Khanlawhna Topa'n hong pia kik ding a, Kha Siangtho in hong veh kikna, a mite Topan hong puak kik hi mawk hi. Topan tua thupha hong tungsak ngiat hen. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Kha khanlawhna lianpi ZBCM of Tulsa pawlpi ah hong kibuak kik ta hen. Kha Siangtho in lamdang takin khanlawhna lianpi hong pia kik ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topan a lamdang takin i pawlpi khanlawh nading zang ngiat ta hen. Kha le tua ciang lungdam kohna ci ni ei leh. Inah Lasu biakinn a ding nung 2023 kong pai unah kamciam i bawl a nong pia ziahziah uh a, tampi in ma nong panpih uh a, a pawlpi in en leng zong tam i ngahna penna mah hi maw. In i biakinn man zong lah theih ding mediate kiangah lem leh ka na piak hi ven, biakinn man hehpihna tawh nong lahsak theih nading unah lungdam ei. Inah 2022 pan a kipan upna tawh kikam a kipan pen nung kum ciang maw, a kalpi kizo ta, that thum a kilam hi inah a tawp dong kizo ta inah bangteng kisam hiam cih leh zazut pen a pualam zong kizo, a sunglam in sam lai. Tua khit ciang inah paden pauh man thuah ding, zaizut khit loin man thuah lem kei kici ahih man inah man thuah ding kisam lai. Tuate kah lei tangban bawl ding. Tua teng thum bek kisam. Nungkum September kha inah pawlpi kum 25 cing ta, Lasu pawlpi maw. Tua ahih man inah tua laitakah pawlpi tua a cin kum inah lungdam kohna Silver Jubilee bawl ding cih leh upmawh lohpi, ngaihsut lohpi in gal kitai maw. Inah gal kitai ngeingai inah lem nai lo pak hi va kei. Inah gal kitai ngeingai inah a tom inah July ni 2 pan inah August kha ni 3 sung Lasu ah MNDAA kici Kokangte makaihna mahameihte le kumpi galkapte gal kikap in, nasia mahmah in kikap in, mi tai citaka lomlom a nisima gal kitai ziahziah. Lankang khai inah kitai ziahziah in, ko bel tai sawm lo. Tate na van thupi deuh, lai thupi deuhte limtakin ah koih khol un, guang khol un, deih loh pen taina om kha leh ci-in tuate bel guang in, tua tak ciang a tom inah pawlpi mite zong i biakinn lam thakna sungah, biakinn thak i lamna sungah inn a lem lote pen a nuai-ah tampi phek phah inah kilumsak in, biakinn ah kinak tampi in kibeel. Ko inn zong pawlkhat in hong beel. Tua bang teng inah ki-om in, July ni 20, nitaklam nai 3 le lang le nai 4 kikalah upmawh lopi in komau innah bom hong kia inah, bom hong kia vat inah, tua tak ciangin meikhu inah ka innsung hong tuamcip in, ei innsung lah ahi a ci. Ko pen, tua ni pen ko vengah bom kiat citak a hong kia. Tua ahih ciangin ah a pualam paikhia ngam lo, inntung zong, inntung that zong kah ngam lo a, kam laitak uh hi in. Lupna khan sung mah bit pen in teh ci-in a nuai nung penpen ah basement ah pawlpi mite hong taite lumsak. Ko a lai khan ah lum. Inah a tungnung penpen ah kikahto ngam lo. Tua tak ciangin ah nai 3, sorry, sun inah tawmvei tawlnga lum. Nai 3 ciangin ah phung hong pai inah tua nunglam ah hong pai ka sia khai maw. Tua inah tongzi tung ta ung ei ci-a hong hopih lian. Tua tak ciangin ah tho, ka lawmnu zong tho pah. Thawh khit ciangin ah lupna khan gei mah ah, lupna khan gei ah ko Lai Siangtho sim a ka tut laitak un ah ka inn bom hong puak inah, hong puak ciangin ah ka nupa vua kilen in taikhia, buk nading zong beltau nuai khawngah buk sawm. Lem kei, lem kei, bangbang le inn nuai tuak ni ci. Ka upa tapa Sut Khai a cih lupna khan, ko lupna khan a pang mah om inah, a lum hi inah amah zong tuate a na tho pan hi inah amah zong taikhia. Ka thum inah inn nuai khan ah om. Tawmvei i ci khawng ling ke, cih nang thei lo inn a kang maw leh ci-in. Tua tak ciangin ah a den deuh minute 15 khit lam khawng ciang inah veng le pamten hong delh hong otsan kei uh in, bang na ci uh hiam cih tua cianginah ko zong pusuak khia in ka et vua leh inntung veranda pan hong lut inah, veranda maisan pan hong lut inah inntung sikkang vang, tua khit cianginah kawm paihlet maw? In kawm paihlet hi laitak pen kawm a paihletna kongkhak gei a maw? Hua laitakah pi 3 pat le khawng ding khat hi a vang maw? Hi lama. Tua khit cianginah inn sunga lupna khan tunga, lupna khana om bizu teng, zanpuan koihna bizu teng hua kithehzak mang maw? Kapzan maw? Tua khit cianginah hiah tamanta len sual kidawhna hih hong letsuk le ai tam nai lo, a bom pen tam nai lo. Tua khit cianginah lupna pen dena hiah, ka upa tapa lupna hi maw? Amah zong a na lum lai hi inah, hih a bom a puak cianga a phawk pan ama gei lamah, ama lamah hua tengah ohkhe tawng le man kitam tawm kesuk a lukham lian a deng kha. Amah pen hua a nawla a sika na lum citciat bilbel. A sikin lum kei leh a tal tungah a tusuk lian ding maw? Tuate khat, man khat ko lupna. Hei, hih pen ka lupna tung vuang kia hi, hih pen. Hih teng pen ko lupna maw? A bom pen hih maw? Hih tengah i muh pen hih pai. Hih pen lupna tung pana kitawm khia hi ei maw? In ka lupna tung vuah dena vang pan hong kia in, a den mahmah nailang bebek, ka thawh zo nailang bebek pai pan. Tua laitaka lupna tungah hong kia, lupna teng zan huah, zanpuan khawng hua lamah zan cipin. A gei-ah hiah 2023 kuma taten hong leisak iPhone 13 te ka phung zong zan lian, sabuai tunga kikoih maw, lupna gei-ah. Inah hih bang dinmun thuak mah taleng, sihna limguam sung nangawn ka nawk hangin Topan hong kem ahih man bangmah ka ci kei hi. Late nambat 23na cih bangin. Halleluiah. Tua bek hi loinah sih theihna ko innkuan bang luang thum bang pai khata paikhawm thei. Sih theihna man theihna kawmkal pan zancipna ahih kei leh khuttawng khettawnga liama om theihna kawmkal pan suahtakna hong pia Topan minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hihte ka et kik ciang aw, Topa hoih mah si e. Mi sih citaka si, inn tungah kia, innkuan khat bang an ne dinga kithawi lai, a innkuan vua si, mi guk pha. An ne dia a ki-um ngeingai laitak vua a tung uh pan kia. Siate khat, pasta khat, i sanggam ka yente khat maw, pasta khat bang inn sunga tu hi ciat kim lai thakhata bom a inn tung pan kia inah a awm kha inah tua panin a zan pah. Ka pawlpi mite uh khat inn kongkhak pan, inn sungah la kiom den zo lo, gal a kikapkap hanga inn kongkhak honga khuadak khiat leh a inn mai-ah huang gei-ah bom kia inah a them leng kikin kha inah a gil kha inah si. Kivui thei nawn lo, hanah pai theih lam lo inah amau inn le inn lampi kikalah dumto in puanza tawh zial tun pak inah tua tengah kikhia, a kiphum hi mawk. Kukanten August kha ni 3 nin Zo hong lak zawh tak ciang galkap bebek pen 4000 kiman ci mawk e. Thong ke teng khempeuh khah, thong sungah tua galkap teng khempeuh koih, galkap le a tate pasal maw, a tate uh pasal teng man inah numei teng khah in 4000 bang thong sungah om. Tua bang dinmun hi inah August kha ni 3 nin a zawh tak uh cianga Kukan galkapten inn lusikah check, galkapte a cian om maw ci check in, ko inn bang zong hong na pai dan ahi ve, ko tai zawh ciang maw, na na pai inah BWA GS pa tawh BWA laipik sanna ka man pen pungci che a man ka suan hi inah inn ngakpa kiangah gamdang tawh kizom no hiam no ciang sit ke ci in maw. Kei innteek hi keng, siapa bel gamdang pai a, A kizom hi kei a paina man hi ci. Ina BWA GS pa tawh ka man bang muhsak in ah lungdam huai cih kik ding hi zaw maw. In tua laitakah misi bekbek tam citakah tam in nin hala kihal to hi mawk hi ei. Khua sungah misi tam citakah tam. Late nambat 91na sungah na mai-ah 1000 na kimah 10000 a tuk hangin nang bangmah na ci kei ding hi. Topa kammal om bangin mi tampi si mah taleh nuntakna hong kepsak Topan minthanna tang ta hen. Tua bek hi loin ka Nahum a lian 1 a neu 7na sungah Topa hoih hi, lungkham hunin a mite huh a, amah a beel mite limtakin kem hi a cih bangin ah bittaka limtaka hong kem Topa hi. Bang phawk ka hiam cihleh galkap tam mahmah lel la suak khuakimah la zo kente cihleh la veve zo ahih cianga galkap tam neihna in hong honkhia zo tuan lo na hi mawk hi. Thagum hatna hang hi lo, galkap tam neihna hangin ah kihonkhia zo lo a, leitang tawh kibawl mihingte khut tawh i lam inn hoih lo hoihte kulhte nangawnin zong i nuntakna hong honkhia zo lo a, hong honkhia zo taktak pen Topa khut kuak bek hi. Topa khut vanglian khut bek mah hi. Halleluiah. Topa khut kuak sung bek mah muanhuai hi. Halleluiah. Tua ciangin ah July ni 20 ko in kha 11 ni-in ah pawlpi a om theite in thau gingging kawmkalah tansin ying bawlsak, hepkhiat ding teng a pualam ah hong hepkhiatsak, innsung leivui bekbek tawh kidim ahih cianga tansin ying bawlsak in tua kawmkawm in ah bangbang hileh kithawi mai nung ci van bawl in July 12 ni-in ah ka tai ding mahmah uh zong pen mawtaw mi khat ciang teng nga bang hita Tongzi ciang. Tua nangawn pen mawtaw ding om nawn lo. A tawpna ciangin ah bupsap ding na zuih nop vawle bupsap bek kingah. Tongzi dong teng 40 ci. Neih le neih loh tawh hi lo bangbang hileh pai mai ni ci-in Tongzi dong tua kawmin pai in ni nih le zan khat ka pai tak uh ciang Tongzi tung zo pan. Nidangah nai 6 sungah kihawl bek ahi ve. Lampi hoih teng, lei hoih teng kisusia mang khinin lamdawt kuenlan maw, lam gamsung lamdawt zongin tua vive tawh kitai hi ta inah tua teng tawh Pasian hehpihna tawh Tongzi tung, Tongzi paninah Zangkong taisuak ni ci-in Zangkong taisuak, Zangkong ka tun tak uh ciang inn hotel khat a tung photin inn sap ding zong, inn sap ding ka zon uh kal khat khawng bangmah hong sawt. Tua khit ciang inn sap inah, inn sap khit cianginah bangbang hileh taten Zang Lasu a om thei lo veve, bangbang hileh USA hong zin kik un ci-in visa seuh nadingin a sapna lai-in khak uh in Zangkong ah appointment ngah zo nawn lo inah Malaysia gospel pai kawmin appointment siau ni ci Malaysia pan ka seuh vua leh September kha ni 6 ni-in oltak mah inah Pasian in USA visa hong pia kik hi. Topa minthanna hi ta hen. Galtai tektek lakah ko hampha ung. Mi singnuai gammual ah an duh tui duh a gilkial dangtakna thuak a om mi tampi om. Topan USA ah gal hong taisak hi ve aw. Vanleng tawh tai. Topan hong ngekbawl mahmah maw, lamdang takin Topan thupha hong pia hi cih teci pang nuam hang. July 25 ni-inah ka inn uah bom a gamla pian khat ah hinteh a bompi in kha nawn loin a them leng khat na leng kik inah inn mai-a ka mawtaw uh pen a nungman teng kap zan leuleu, a them lengin zan, a pang khawng dep. Tua tak ciang inn mai lam paden pauhman kitam leuleu. In tun a sia teng zong kipuah thei lo. Tua cia kikoih. Dena i muh a mailam a vang maw, pi thum pat le khawng a vang pen guta lut theih loh nading ci-inah ka ciah kong paikhiat ma unah okhe tawh payante khat sam pakinah a tai nai lo khawng nam lai sam ahih cianga tua lai-inah tua teng tawh a ciana oh ciang to pak maw. In tua bang teng tawh kalsuan ung. Pasian inah ama itna hehpihna tampi hong pia in USA ah cidam takin tate kiang hitaleh pawlpite kiang, thu-um mite kiangah gal le sa kawmkal paninah hong tungsak thupha hong pia Topan minthanna tang ta hen. Late 118, tang 17na sungah, kei ka si kei dinga ka hing ding hi. Topa nasepnate ka gengen ding hi. Halleluiah. Topan hong sisak lo ahih manin sih nading pan hong hotkhiatna a munmunah min online khawng pan zong zakhin a kicimtak zong om phial taleh Topa hoihna kipulaklak hi. Halleluiah. Lungdam mahmah ing cih lungdamna pulak nuam ing. Tulaitak pawlpi dinmun, dena galkap 4000 bang a kimante sungah pawlpi mite nih kihel maw? Pawlpi mite nih kihel inah, tuate ading thungetna zong phawk un, suakta nai lo. Tua khit tak cianginah pawlpi mite ko pen Pasian hehpihna tawh Sia Khai zong USA tung, koi zong tung. Pasian nasemte Pasian in a ngaituam it ngiat tawh kibangsa ing maw? A iang pawlpi mite pen nasep nei lo, a nasep uh lasua nusia, galtai, inn sap lo ah mawkna kuaman hong omsak lo. Inn sap kul, inn i sap cianga a kisam ding teng van, galtai cite van tampi tawh kitai thei lo ahih cianga a kisam tam mahmah. Tua ahih cianga pawlpi mite haksa mahmah. Pawlpi mite inn khat bang pen a pa uh galkap hi in gal sungah sihtan a om lai. Ciauhme lam a tavuan ciah. Cihnang mahmah thei lo, sum lah nei lo, bangcih peuhmah ding ci-in a tawpna cianga a tanu nungak khat om in a man vaihawm semsem inah, bangbang hileh a nu kiangah ut le ut lo tawh kisai lo i suahtak nading cycle tawh tai ding. Cycle nih, mi amau innkuan mi nga. Cycle nih tawh kiten a van uh pua, a van uh a thupha mawh deuh teng pua. Tua tawh tai, sum nei lo. Namlanah phungzi sang ka tun vua le phungzi sangah an hong kivak ci bilbel maw? Phungzi sang khong zong a thupit veve na khat veivei maw? Galtai peuhpeuh a mawkna tungsak an vak zizia hi leuleu hi amau. Tuate lampi ah ko zong ka tai vua, zatsauh tongzi tun mah zatsauh ka tun tak uh ciang lam gei-ah sabuai khat kikoih inah an thoh vive kikoih in tuithawl tawh mawtaw teng khawlsak, mawtaw galtai peuhmah a lankang tawh khai lian ahih cianga cycle tawh hi ta le tai. Hehpihna tawh hong khawl un ci khawl in. Galtaite adinga ka koih uh hi ci-in an buhsih tawh aksa kan tawh a thoh a kikoih tuithawl tawh hong pia lianlian. Mi khat thoh khat tang pia. Tua banga mun nih mun thum banga ngah ko bang, mun thum banga khawlkha in ngah ka hih ciang vua, tua ni peuhmah sai-ah an nek kul nawn lo. Tua pen puasuak in Zangkung ka pai ding uh zan nangawna khing ta leh i an mah ne kik lel ni ci maw? An mah ne. Tua ka pawlpite bang un a nuamdan amau bang sum nei lo ahih cianga tua an ne a, tua tawh a kinamtak maw a lemto suak. Tongzi tun cianga a mawtaw sap ding uh Zangkung lam pai nuam. Mawtaw sap ding om lo, a cycle nihte a lui hinah zuak. A khut zahzau tawh Zangkung paisuk. Zangkungah melthei om cinah tua bang dinmun tawh na om. Tua ahih maninah pawlpi mite ading zong thu ngetsak un. Pawlpi mite ading i ngaihsut, ka ngaihsut siminah ka khitui luang hi. Hih theihna bangmah om loinah amau haksa mahmah a nungta. Lam khat pan gen leng kum 25 sung i kaihkhop i pawlpi mite hi mawkin ki-it ngaungau veve maw? Kikhual mahmah in. Tua cianginah Mungpi kiangah forward ah bangbang hileh khatvei galtai tampi om taleh Lasu pawlpi mi sia khat zong na hihna tawh i pawlpi ah Lasu forward pawlpi ah sumpi don khat peuhmah hong vaihawmpih in cin. Vaihawmsak in hih lam kong pai ma vua maw? In khatvei sumpi hong donsak in. Inn khat, inn 32 khawng kipha in, inn khat teng khat ta cing dinga hong vaihawmsak in ah, inn khat teng khat ta pia, lungdam citaka lungdam mahmah hi mawk. Gal i tai laitakin ah an neng sam khat zong kinuam mahmah hi ei guai. Zangkung kam sung bang uh an neng sam sum 4000 5000 pia bek zong pen kinak nuam mahmah i lungdamna. Hun a hun dangte a i ngahte tawh kibang lo. Kinak nuam mahmah hi. Tua khit ciangin ah, hih lam ko kong tun zawh uh ciang zong khatvei ko innkuan le Sia Khai mah tawh kipawl in, bangbang hileh i mite inn khat teng khat ta vaihawmsak ni ci-in ah, tua bangin ah vaihawmsak ci pak ni ei, a tomin ah. Tua bang teng tawh a nungta toto hi-in ah, thungetna zong thunget simin ah hong phawk un cih tua pulak nuam ing ei. Lungdam mahmah ei. Kha leh galtaina vai tua ciang tawh khup phot ni maw? Tua khit ciangin ah thulu tuamtuam hong kipuasak zel in maw? Van kha khon khat om zel in maw? En, ZZBA in ah monthly ka zum ka sen thau hin zum in lam ding, leitang lei ding ci. Sia Tual Pau kum khat hong pai ngei kha ding maw? Ama ngah tawh leitang kilei zo loin taihkhan kilei. Taihkhan neu khat hi mawkin vai lem thei mahmah lo. Zin a ngak om leh zin tun nading om nawn lo hi ta. Tua ahih manin bangbang hileh leitang tunga ding zum in i neih zawh nading ci-in ah kihanciam a, monthly ah pen leitang pen teng 2000, teng 3000 bang khawng hi mawkin baih lo a leitang bek zong. Tua hi teh nungkum 2024 kumin leitang neih zawh nading bangbang hileh i zum mun laih mai ni. Pinu Luan ci-in, Pinu Luan zong sen tha, khuahun zong hoih ahi teh ci-in, Pinu Luan ah Mimiu ah hi-in ah leitang Topa'n nungkum sung July kha in ah pi 80, pi 60 bek hi kiukiau phot ei. Teng 700 tawh leitang khat kilei a. ZZBA pen 2027 teh Silver Jubilee cing ding ahih teh, tua ma teitei zumin i dinsak zawh nading hanciam ni ci. Kei zong building committee ah makai khat. Tuate tu laitak ZZBA advisor khat hing maw? Tua nang advisor na hihna la hi, building committee na hihna tawh ka GS pau USA hong pai ding ka cih vua leh visa ngah lo. Nang visa ngah, lai pua inla bangbang hileh fund hong zong in ci. Kei fund zon bel kinawh lua mahmah in ngap nawn keng. Min zong cimtak mawk in teh, hong kimudah in teh, Sia Kap fund zong den cin. Nang a ding hi kei bangbang hileh hong sang ho in ci a. EC meeting mattan tawh delegate EC meeting sungah agenda khat a kikoih ngeu hi mawk ahih cianga, sang zo kei leng sang zo lo hi ci mattan kiten dih lian ta ahih cianga, bangbang hileh maitang singhawng bel in na pulak ni ngei ci-in ah i pawlpi ah zong lai hong pia ing, kikupsak unla. Tuate a phiat pai mahmah zong receipt lai zong pua ing maw? In ah hih laitakah kamciam la kei ni, den lang kamciam la khin ta hangin maw? Hong kihtak kha leute la nawn dah ni in ah. Bangbang hileh 10, 20 ahi zongin, 25 pia leng zong teng 1 a cing hi ei tu laitak maw? Maw, tua ahih ciangin ah inn khat in dal khat ta peuhmah hong laksak leute ut ing ei. En, kei kiang sese kul lo hiah, secretary te, siate kiangah zong maw, ken tua zah pang nuam ngei ci tu bek hi lo. Hun kingah lua maw, i lem hun hun ciangin ah ZZBA zum in a ding, kei tua zah pang nuam ngei ci om a leh siate tung ahi zong, secretary te tung ahi zongin ah sayan na pia leu cin ko na kithuza ding hi ung cih tua hehpihna tawh ma nong panpih ding uh cih tua lunggulhna pulak toto leuleu hang ei. Kha le i hun tampi ka bei ta in ah, tua ciang ci ni in ah tun Topa kammal tawh thalakna nei ni. Anpal nipi ahih ciangin ah anpal tawh kisai gen nuam hang. I Lai Siangtho sim dingin ah Paunak lian 3 a neu 9 pan 10 hi i vekin a simkhawm ziahziah ni leh, na neihsa le na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansalte an tawh kidim dinga, beldim letin lenggahzu na nei ding hi. Thuhilhna lian 26 a neu 9 pan 10na sim lai dih ni. Thuhilhna simkhawm ni maw guai? Amah in hih mun hong tunpih in, bawngnawi le khuaizu tui bangin a luanna gamah hih leitang ko tungah hong pia hi. Tua ahih ciangin en in, Topa nangmah in kote nong piaksa leitang panin a gah a min masa kong paipih uh hi, na ci ding uh hi. Tua ciangin Topa note Pasian mai-ah na koihsuk ding uh a, Topa note Pasian mai-ah na bia ding uh hi. Ezekiel a lian 44 a neu 30na sim lai ni ei. Ezekiel, ansal sung pan, anpal sung panin a limci penteng le kei tungah hong kipia na khempeuh amaute in tang ding uh hi. Israel mite inn sungah ka thupha a tun theih nadingin amaute in anlum a em simun biakna siampipa tungah a em masak penpen uh pia ding uh hi. Topa in i simkhiat kammal a thakin thupha hong pia ta hen. A kammal tungtawnin Topa in hong hopih ta hen. Halleluiah. Topa kammal khutbetna pia pahtawi diahsiah dih ni ei guai. Halleluiah. Kha le anpal tawh kisai crusade ka bawlna hun ngahna ah piakkhiatna tawh kisai zong tentan subject khat mah ka paipih den. Anpal tawh kisai thulu khat a kei bang ka piak den khat hi maw? Hih tawh kisai in ah khatna ah anpal bang hanga pia ding hiam? Bang hanga anpal pia ding? Hih lam naupangte pen bel thu khat gen leng bang hang cih pen amau thei nuam hi lian ahi ve maw? Tua ahih manin Lai Siangtho sungah anpal piak nading tawh kisai kigen. Pawlpi in anpal nipi cih bang kinei. Bang hanga anpal pia ding hiam? Anpal nipi kinei hiam? Khatna, a neu khatna ah na khempeuh Pasian neihsa, Pasian a hihna lahna hi. Leitunga om na khempeuh Pasian neihsa, Pasian a hi. Tua ahih manin tuate sung panin ah thupha i san ciang, i san masak penpen Topa nang a hi, ci-a Topa kiangah ama a hihna lahkikna tawh a kipia kik hi. Khangtang Thu Masa a lian 29, a neu 11 pan 12. Hihte a Lai Siangtho sim nawn kei ni maw? Rom a lian 11 a neu 36. A nihna ah na khempeuh hong piapa ahihna i lahna hi. Pasian in hong pia ahih manin ama kiangah anpal i piak kik ciangin ah, Topa nangma nong piak hi ei, ci-a Pasian tungah i lahkikna ahi ve. Topa hong piapa ahihna i lahkikna hi. Hih Lai Siangtho, hih tawh kisai in ah Khangtang Thu Masa a lian 29 a neu 14. Thuhilhkikna a lian 8 a neu 18. Thumna, Pasian itna lahna le lungdam kohna hi. Late nambat 116, tang 12na. Topa hong piak thuphate ka ngaihsut ciang bangci thuh ding hiam? Pasian i thupha hong piak tampite Topa tungah bangci thuh kik ding ka hiam ci-in ah Late lai-atpa David kumpipa in gen hi. A nuai-ah amah le amah mah kihosuk kik, kidawngsuk kik in, Pasian mai-ah ka lungdamna, lungdamna tuiphih biakna ka paipih ding hi, ci ngiat. Pasian hong piaksa thuphate tungah i lungdam luat manin ah lungdam koh biakpiakna in Pasian mai-ah a paipih hi hang. Halleluiah. Isaac Watts laphuakpa in ah Pasian hong piaksa thuphate a ngaihsut teh, Pasian itna a ngaihsut teh la khat na phuak a, leitung khempeuh pia thei leng tam lua ka ci ngei kei ding hi. A hong itna ka ngaihsut ciang, leitung khempeuh pia thei hi leng tam lua ka ci ngei kei ding hi. A hong itna ken ngaihsun leng, ka pum ka kha ka pia nuam hi. Halleluiah. Pasian itna i thuhkikna le i lungdam kohna hangin ah Pasian tungah a kipia hi ci. A lina, Pasian a thupi pen le a masa pen, Kawlte pau kawm leng usapi a i koihna hi ei. An pal i cih pen maw? Topa nangmah a ne masa ding kilawm pen ci ei. Nangmah a masa ding hi ci ei. Nangmah hong masak ing ei. Pasian a masa i koihna hi ei. An pal i cih pen maw? Tua khit tak ciangin ah ngana, Pasian in ka mi Israelte tungah ka thupha tun theih nadingin an lum na em sim un, siampipa tungah na em masak penpen uh na paipih a na pia ding uh hi ci. Bang ding hiam cih leh Israel mite eima tungah, i inn sungah Pasian thupha hong tun theih nading hi. Pasian in thupha hong pia nuam ahih manin tua thupha hong tun theih nadingin ah Pasian tungah an pal tawh biakpiakna i piak ding Topa hong nget le Topa hong kalh hi cih pulak nuam hang. Nambat pi nihna ah, an pal tawh biakna pen Pasian hong kalh le Pasian hong sawl hi. Paikhiatna lian 34, a neu 26na ah bang ci? An pal, tacil, ganhing ahi zongin, mihing ahi zongin, naubu hong masa limlim, na lo uh pan, na cin uh singgah pan, na ngah masak penpen uh an palin Pasian tungah na pia ding uh hi. Pasian hong kalh hi ahi pen. Siate in hoihsak tawm mana a kivaihawm hi lo. Pasian in hong kalh ngiat hi cih pen i theih ding thupi hi. Thuhilhkikna dena i simna 26, 9 pan 10na ah, note Khanaan gam bawngnawi le khuaizu luanna gam, Egypt gam saltanna pan Pasian in hong tunpih hi. Tua lai na tuntak uh ciangin khaici na tuh ding uh a, a gah masa penpen Pasian mai-ah biakpiakna na paipih ding uh a, Topa aw, nong lahna, nong makaihna tawh bawngnawi le khuaizu luanna gam ka tung uh hi. Tu-in hih leitang nong pia zo a, hih leitang pan a piang masa, gah masa penpen nang a dingin biakpiakna kong pia uh hi ci-in Pasian mai-ah na koihsuk ding uh hi ci ngiat hi. Halleluiah. Bawngnawi le khuaizu luanna gam a tung taktak bel ei USA te hi hang ei. Hih mun Topa nong tunpih ahih manin ah Topa tungah gah masa penpen Topa mai-ah biakpiakna i piak ding Topa nong deih a, hong kal hi cih hih laitakah phawksak nuam hang. Siampi Laibu 23:10na sungah zong an pal sung, an na lak sung uh pan lom khat an pal in ah siampite tungah na paipih ding uh hi. Gamlak Vakna lian 15, neu 21 ah, 20na pan, hih pen a Lai Siangtho mahmah in ka piakna lakah pia kha kei ci ciat in ah hong sim pha mahmah dih ning ei. Gamlak Vakna a lian 15, 20 le 21. Na an lak uh a masa pen sung panin biakna in moh khat na pia ding uh a, an cilna panin biakna in na piak bangun na bawl ding uh hi. Na khang tawntung un na an lak uh a masa penpen Topa tungah biakna na pia ding uh hi. Pasian in ah khang tawntungah i zuih ding an pal tawh biakpiakna i piak ding Topan deih hi cih Pasian hong kalh. Tun a banban in en lai ni maw? Thumna. Bang cih, bangzah pia ding. Bang pia ding cih maw, bangzah pia ding cih tawh kisai. Thumna, bangzah pia ding. Hih laitakah USA tun cila i khasum san masak penpen ci leng sawt mahmah ta ding ahi ve. Aina. Tua ciangin a tua pen pia ding, i sep masak sung panin i ngah masak penpen pia ding. Nasep ngah thak i om a le i nasep ngah sung panin ah I ngah masak penpen anpal. Tua khit ciang tua pen na khasum vekpi pen anpal ahi ve. A hiang a veka pia lecin na building cing lo ahi teh ci lauthawng. A vekin i piak ngam leh Topa lungdam sem hi. A hiang i vekin i piak ngam kei leh piak zawh zahzah anpal pia limlim ding. Tua ciangin nai thang khan cianga a khang zahzah, tua kha sunga a khang zahzah pen na anpal hi leuleu hi. A pal na san masak zahzah maw? Anpal hi. Tua bek hi loin, en lo kho sing pua lo hi ve. Huan bawl lo hi cianga an piang lo. A hiang tua tang cin antang sathau maw tuni? Tua tang mah ci tampi pia i muh theih dinga Pasian tungah i lungdam lanlahna hi. Piakkhiatna tawh kisai tentan ka kahna khatah 2011. Tua laitakah kum khat sunga kha masa penpen January kha sunga na ngah pen anpal hi ci mawk ei. En pen nidang peka a masa penpen ding bek ngaihsun kha hi ve. Nidang peka a masa penpen bek hi lo. Kum khatin January kha pen kha masa anpal hi ngiat hi. Kei bang pe nuam pian ka hih cianga a tentan hong piate a la cing coffee time khawng cianga va dong, va hopih, bangzah kipia hiam, bangzah pe ding ci. Bangzah ci om lo, nang piak zawh zahzah na January kha na ngah sung pan. A vekin i piak zawh le hoih sem hi ci. A vekin pia leng en bang ne ding hi lian. Tua pen upna tawh kalsuan i cih pen tua hi ci ahi ve. En bel tua ko bang pen khasum teng khat sangin a vekin pia mawk leng i antang lei nang, i sathau lei nang maw? I tate sang sum ding om nawn lo ding hi ta. A hiang upna tawh kalsuanna hi mawk ahi ve tua pen. Tua cianga bangbang hileh innkuanpihte si zong pian kul e maw? Piakkhiatna zong lungkim kei leng lem tuan lo ahih cianga maw? Khat in pia nuam, khat in pia nuam kei le lem loin a thuak pen i thuak khop dih ta ahih cianga. Tua ahih cianga gen pulak inah bangbang hileh January kha i khasum peuhmah anpal in pia ni ci. 2012 ciang anpal in ka khasum buppi, teng khat ka san, teng khat buppi mah pia. I nek ding i antang lei nang om nawn lo, i meh lei nang, i sathau lei nang om lo. A hiang lamdang taka Pasian hong sikna pen ni thum bekbek hong ngaksak in, thu ngen in, ni thum khit ciang pawlpi mite mah khat Topan zangin hong pai inah saphuk lai khat tawh maw, plastic tawh kitun thoh khat hong tawi inah inn mun zuak ung, inn mun i zuak buang inah siate ading bangbang hileh an nek khop nang uh, antang ip khat bek ahi zong a lei zawh khak vua le cin, hih no ading tawi ung ei ci lian. Lai ip hi lo, plastic tawh kitun hi mawkin sah pian ahih cianga i lungsim khat excite ke maw? Tua tak cianga a tom inah amau ciah khit ciang i honkal ding bang kingaklah ke maw? Amau ciah khit cianga i phel leh teng thum tul lai a kata kat thum. Halleluiah. Ka khasum teng khat ka ngah kik pen teng thum a loma ngah. Mun tuamtuam pan siaka pawna crusade bawlna ading khaici hong tu ung ei. Tua zah hong khak ung, teng khat hong khak ung, 50,000 hong khak ung a ci tawh bang tawh email hong kikhakin phung kisetin hong tungtung inah ka laisai. Sipuai in tuat leng zong met mahmah zaw hi lo maw? A tawpna maw? Sipuai i a bel pia lo ding maw? Itna tawh i piak ding thupi. Halleluiah. A sin ngamte tungah Topan thupha pia hi. 2012 kuma kipan January kha ka khasum peuhmah ko innkuan ne nawn lo tu dong. An pala pia ngiat. An pala zang ngiat. Tua ahih manin ah a vekin a pia zo na i om a leh a sin ngamte in i sin ngamna tantan mah Topan thupha hong pia hi. Solomon in ah kumpi a suahte a lungdam lua mahmah ahih cianga nidang lai-in tuu khatta bek biakpiakna, gan khatta bek biakpiakna kipia pen a lungdam lua in ah 1000, 10 hi lo, 1000 tawh biakpiakna pia hi. Nak tam lua mahmah biakpiakna piak pen. Pasian a lungdam lua mahmah, lungkim lua mahmah in ah bangci, a zan ciangah a mang sungah, Solomon mang sungah Pasian kilang. Solomon aw, kong piak ding na khat ngen in. A tom in ah sia le pha khen theihna, hih zah a tam ka mite, Israel mite ka makaih theih nading sia le pha khen theihna pilna hong pia in. Nong piak loh, nong nget pilna kong pia ding a, nong nget loh hauhna zong kong pia ding hi, minthanna zong kong pia ding hi, ka thukham na zuih leh khansauna zong kong pia lai ding hi. Halleluiah. A nget loh nangawn Topan pia hi ve aw. A piak, thupha pia nuam lua hong ngen in ci-a kun lai hi ve aw Pasian in. Bang hang? Gan khat bek tawh biakpiakna a kipia ngei pen, 1000 tawh biakpiakna a piak ciang Pasian, kei hih zah hong it ci-a lungkim mahmah hi mawk hi. Tua bel ei sin ngamna tantan maw? Ahi hang January kha sung pana na ngah khasum naithate sung pan an pal peuhmah i piak hamtang ding pen thupi hi. Tha kipia nuam hang. A sin ngamngamte tungah Topan ama hoihna musak hi. Halleluiah. Tua pen kamciam thupha bang, na neihsa le na anpalte tawh Topa zahtak in. A beel dim letin lenggah zu na nei ding hi ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. A dim le thupha i ngah nading bang, i neihsa le i anpal tawh biakpiakna lui photphot ding hi mawk hi. Ka mi Israelte inn sungah ka thupha tun theih nadingin anlum na em sim un, na em masak penpen uh siampipa tungah na pia ding uh hi. Ei lampang pana pia photphot ding hi photphot hi. Halleluiah. Halleluiah. Piakkhiatna bel amen tawm pian ve aw maw? Cih bang hi sam kei maw? Ei kizawh dan hi, aana hi kei maw? A iang tua bangin kipia hi. Naitha khan ciang beka piak ding hi lo a, kum khat sungin January kha an pal hi. Kum khat ading a pal hi. Tua manin pawlpi in zong an pal nipi cih bang a kinei hi cih pulak nuam ang. Tua khit ciangin a en pen i neihsa van le sumnate bek tuat kha hi ang ei. I hun mahmah zong a palai piak ding thupi ei. I hun mahmah Topa ading pia ngiat ding. Pawlpi in ah kal khat sung bang nungah biakinn a giak hun pal Topa ading a i piakna thangah huai mahmah hi. Ni khat adinga zingsang i thawh cianga i hun masa penpen guai, midang zong hopih nai kei ni. Topa mah hopih phot ding. I hun pal Topa pia photphot ding maw? Halleluiah. Kei bang ka kisin mahmah. Khat veivei thokhia nai lo a i phung kiman kha pahpah e. I phung i gei-a om zong pen khat veivei a lemna la om maw? Makai khat i hih cianga la phung en lo a message vai thupi om hiam, message bang om hiam cih khat i et ding lo dah i lungnuam lo. Ahi hangin i zawh, i hanciam ding pen zingsang na thawhkhiat bekin na phung hi masa lo dingin Topa nambat khatna hi ta hen. Halleluiah. Hun pal khathak thunget i cihte khawng zong guai, khathak adinga a pal penpen ni masa Topa kipia hi. Khathak thunget cihte pawl zong guai, i kihel zawh nang hanciam mahmah dih ni ei. Topa adinga a pal ngiat i piak limlim leh Topan a masa penin amah na koih nak leh a nunungah ei hong koih lo ding hi. Topan a lamdang takin thupha hong pia ding hi. Hong kamciam ngiat hi. Neihsa bek piak tawh lungkim loin i hun mahmah zong i piak ngiat ding thupi hi cih tua kipia nuam, kiphawksak nuam ang. Tua khit ciangin a lina ah koi munah pia ding cih khat om leuleu ve. Lai Siangtho i et ciangin ah mun nih kimu hi. Ka biakinn ah an pal hong paipih un ci, khatna. A mun khat pen Siampipa kiangah na anpal uh lom khat na paipih ding uh hi. Ahi hang, ka biakinn a cih le siampipa kiang a cih pen a kibangin kei bang ngaihsun ing. Tua sung pan bang hiam cih leh, nidangah siampite cih pen koi laitakah om, biakinn ah om uh hi. Biakinn ah mah ahih manin biakinn ah, ahih kei leh siampite kiangah kipaipih hi cih pen a Lai Siangtho den a i simnate sungah om khin ta maw? Pulak nawn kei ni. Tua khit ciangin ah tua pen i anpal pen bangci zat ding hiam? A ngana, anpal bangci zat ding cih maw? Bangci zat ding cih thupi ei. Pawlpi pawlkhat khat in nidangin i khamlam khawngah anpal, aktui, maite, ankam, na nengneng kipia in, nahtang cih khawng maw? Pawlpi upaten khat veivei pen lilana zuak. Aktui tang khat tua zah kizuak hi, cik ke. Bangci zat ding? Lai Siangtho in ah den a i simna, Thuhilhkikna, oh, sorry, Ezekiel a lian 44 a neu 30na sung hi ta leh, Siampi Laibu a lian 23 a neu 10te ah hi ta leh, Gamlak Vakna a lian 18 a neu 12 le 13te ah hi ta leh, siampite in ah tua biakpiakna kipia anpalte le biaknate siampite tungah ka pia hi ci ngiat hi ei Lai Siangtho in. Halleluiah. Siampite ading hi ci mawk ei. Hazat theih loh maw? Anpal i deih leh ei zong Pasian nasep kithawi kul in ci ei. Maw? Hazat theih loh siampite ading ci. Lai Siangtho in ci ahih manin ah, nidangin pen i theih loh man hi maw? Khat veivei pawlpi khamlam, i pawlpi pawlkhatte in ah, a hun ciang tawm khat thei zaw deuh in ah, a nennente pawl a kipia ciang hihte siate ading hi ci, siate pia. Ahi hang, vokno, sialno, anpal a kipiak ciang, hih bel pawlpi ading koih ni ei, cih khawng om thei e maw? Tuate ciang a la pia ngam lo leuleu, cih khawng om thei. Ahi hang tu hunte kipia, kipia mahmah upaten zong kitheih kivek siam in ah, siate mah a banban a kipia hi ei. Kei bang Kawl a ka om lai in ah, pawlpi ah pastor lian sem lo, ka ki-apna Bethany pawlpiten vokno khawng pia ngei hi ei. Siate a leh cia pia. Tua vokno a kipiak leh siapipa a masa pen tua khitte a banban in ah, cih bang hawmsak. An tua pen kua tungah pia ding hiam cih pen, anpal pen i siampite ading hi cih Lai Siangtho in hong gen hi. Tua khit ciangin ah, siampite bek hi lo guai. I nu i pate tungah zong anpal i piak ding thupi ei. Hih ciang i tun nadinga, na i sep theih nadinga hong pantah i nu i pate hi. Biakna ah i siate tungah zong pia ni, i nu i pate tungah zong. Ka nasepna pan ka ngah masak penpen hi nu, ka ngah masak penpen hi pa ci-a, nu le pa tungah anpal i piak ding nakpi takin thupi hi. Khanglui lai in ah bangci hiam cih leh, an a tung masa penpen, anpal ne masa ding pen pute le gitta kilawm hi ci hi ve. Anpal ne ding pen gitta le pute kilawm hi kici. Tua ahih manin ah tukzu kholh i cih khawng pen bang koi pan hong piang? Lo khawhna pana an a piang masa penpen, nidang lai-in ah zu in bilh a, tua pen a pute kiangah va pai ngiatin anpal hi mawk ahi ve. Thupha ngetna va nei uh hi. I ngeina hoih mahmah khat a nei hi hang. Pute tungah tukzu kholh i cih pen numei i nu le pa, i pute, i tate i pute tungah anpal tawh biakpiakna a kinei hi. Tua ciangin ah i phawk dingah kei bang nute ni, pate ni khawngte zong i theih ding thupi ka sak mahmah pen, i upite i cih pen i nu i pa tang hi maw? Ei lamah pen Zo ngeina ah numei lam pan i pute puzu kikholh, i innpite pen puzu kikholh ngiatngiat hi ei. Innpite, Nauzawte in u penpen innpi hi ci-a puzu kipuak tangtang hi. Innpi sagawh cih mah a om maw? Tua ahih man nu le pa dam lote zong, i u penpente zong i nu i pa tang hi cih tuni-in ah kua tungah pia ding, bangci zat ding cih pen siampite tungah anpal kipia. Tua khit ciang nu le pa, pi le pute tungah, innpi tungah zong kipuak thei hi cih tua pulak nuam. A tawpna, hong sawt to veve in ah, a tawpna penpen ah bang hamphatna, bang thupha ngah hiam? Pasian kamciam. Hih lam pau leh, hih sem leng bang benefit ngah ding? Benefit om kei leh kuamah na sem nuam lo maw? Benefit vive tawh a kikalsuan ahih cianga bang hamphatna, bang thupha pi ngah ding hiam cih leh, dena Paunak lian 3 a neu 9 pan 10na ah, na neihsa le na anpalte tawh Topa zahtak in. Lenggahzu a beel dimletin na nei ding hi ci ngiat ei. Halleluiah. A dimlet thupha i ngah nop le a dimlet thupha koi ah kipia hiam? Anpal tungah Topan kamciam pia hi. Tua khit ciangin ah dena i gensa mah bangin ah, ka mi Israelte inn sungah ka thupha a tun theih nadingin ci ngiat. Pasian thupha anpal piakna tungtawnin inn sungah hong tung hi. Tua ciang a thumna, Pasian lungkim mahmahna Topa in ngahsak hi. Inn sungah Topa lungkim photphot leh na khempeuh lem ding hi mawk ahi ve. Aina, i zite hong lungkim photphot leh i meh lim hi a cih dan a maw? Numeite an huante lungkim photphot leh meh lim kine hi. Topa lungkim photphot leh na khempeuh lem hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin anpal i piak ciang Lai Siangtho in ah a limci penpen ci ngiat hi. A limci penpen pia ding hi ci mawk. I deih khol loh, hih bel anpal in pia ning ei cih bang hi lo maw? A limci penpen pia ding hi. Kham lam bangah nidangin piak ding veve cin, vokno suak lak panin ah a gina pha lo penpen hi zong, la dam zo lo thei, dam zo thei, dam zo lo thei cihte pawl anpal a ciangtansak maw? Kipia thei. Pasian in a limci penpen hong kal hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah January kha pen kum khat adingin ah anpal hi. I nuntakna zong anpal hi. I neihsate zong anpal hi. Sum le pai bek hi lo, neihsa bek hi lo, i hun mahmah zong a palin zang a, Topa lungkimna anpal tawh piakna tungtawna a ngah kim dingin mimal khat kim Topan thupha hong pia ta hen. Kha le tua ciang ci nei, lungdam ei leh. Kei hampha ing ei leh, anpal nipi hong tangkha ing. Leh kik pak leng. MC nipi a 2023 a pawlpite nong got uh, tu dong mah nikten puansilh hoih penpen a kizang lai hi ei maw? Lungdam mahmah ing ei maw? Siapa hun pia ni ei leh, a man a tawpna hong zom ding ci ni ei.